Muɔcä ŋä kɛ thɔm. Muɔcä ŋä kɛ thɔm. Muɔcä ŋä kɛ thɔm. Dɔ̱ŋ cia bi liŋ agɔa. Let me do it in different way. Kɛ dɔ̱ŋ cia bi liŋ agɔa kɛ dɔ̱ŋ liŋ agɔa cɛ ŋäc. So let me see. Kɛ go̱o̱r gua mi dee wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee kulɛ ruac. So jɔwdä mi tɛ piny. Jɔwdä mi tɛ piny. Larɛ jɛ go̱o̱r bɛ kulɛ tɛ nhial. Kɛ mi gɔaa jɔwdä. Kä larɛ jɛ. Ba raar, ba bɛ jiɔni yɛ takɛ news ba bɛ lar garɛ Gak Dɔr Kiir. First, kä ba garɛ lɔkä jiɔ congratulation. Kä White Army lɔkä kɛnɛ nat rɛy lɔkä kɛ wä cikɛ gum kɛ move mi gɔaa lɔŋ. Ba kɛ some clarification kɛnɛ wa iwä puɔ̱nydɛ, kɛnɛ garɛ ɛŋu mɛ ca lɛl kɛn. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kɛ tɔ bä ruac thi̱n. The first in an in bä kɔn, mi bä kɔn clear, kä bia ŋa̱c. First, yɛn ɣɔt yal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba lar ɛ yɛn ni cɛŋ bɛ jiök gar ŋän ma la ruac jɛ mɛ. Ruac jɛ ŋän nuɔr. Thil organization ni mɛ tuɔɔc jɛ ni kɛ 2014. Thil organization mi ci ŋä jiök lɛ ŋä ruac ni kä thil organization kɛl mi ruac jɛ kɛ kui̱dɛ. Ɛn ram mi lɛ duɔɔr kɛ kui̱ nuɔrä mi gɔaa kɛ kui̱ nuɔrä bä ruac kɛ kui̱dɛ kä bä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Bɛ ka my support ram. Ɛn ram mi bia la against nuɔr ɛ enemy da. And this is my philosophy kä jɛn tiɛŋ ɛn ciaŋ kä this is my the delegation cɛ kuk nhiam dɛ wun ɛnɛ bɛ la nyɛn philosophy dɛ kä bɛ la nyɛn duɔp dɛ mi kuɛn. Ɛn wuɔ ji̱n puɔ̱nydu ma ji̱n ban maar bi nuɔrä bikɛ nhɔ. Thilɛ organization mi go̱o̱n i̱ guɔ̱r thi̱n. Thilɛ guɔ̱r i̱ go̱o̱n i̱ kɛ baŋä muc kɛ guɔ̱r organization i̱ ŋu baŋä jakä general baŋä jakä kuäär division baŋä jakä kuäär ŋu. No, that's not my philosophy. Kä thil ram dee mɛr jiök ji̱n i̱ cu ruac kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Kui̱ kɛ wun ɛnɛ ŋän mi ruac ɛ ŋän dee ŋä ji̱n i̱ cu ruac no. Ɛn raan kä kɔn tɛkɛ rac bɛ bä raar bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ bɛ cum. Cɛ i̱ dee jiök ɛnɛ ji̱n i̱ cu bä raar cu nuɔ̱ɔ̱rä wä cum kɛ cu ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱rä no. Cia dee jɛ kä ŋän. Ɛ kɛl mɛ cia bi jɛ kä ŋän. Ca dee mɛr bä raar ɛ bɛ jiɔ yɛn cuɔrɛ nuɔrɛ cuɔrɛ kɛ cum kä ŋän ŋän dee ŋän ruac ŋän kɛ ruac no cia bi jɛ. Dee jiɔ ni yɛn ɛnɛ ŋän mɛ cɛ ruac ruac jɛ hasɛ ŋän dee tɔŋ ruac mɛ ruac rɛ thur bi ruac rɛ thur kɛ ruac ci ruac ci ruac kɛ kuakä. Thilɛ kua organization ti ya kam ŋä kä thil ran organization mi ciŋ moc kɛ kua bä kɛ ruac kɛ kui̱diɛ no. So kä thil diaal duɔl ŋɔ organization lɛ ji̱ ruac ni kɛ kui̱da nɔ. Ruacä ɛŋä nuɔɔr. Ruacä kɛ kui̱ nuɔɔrä. Kä nhɔɔni nuɔɔr kuɔ cɛ ŋä ca ŋä nuɔɔr kä nhɔa kuoth kuɔ ci kuoth ŋä ca ŋä nuɔɔr. Kɛl bɛ lar yieŋ wä nɔ. Kä thil ram bä mɛ luee mɛ bä jiɔ ji̱ cu ruac kɛ cuɔ nuɔɔrä cia bi jɛ. Dhil ram kä kɔn ti kɛ ray ji̱ dun lɛp ji̱ nuɔɔr ti kɛ luee ji̱ nuɔɔr ti kɛ com. Ɛ ji̱n gat nuɔɔrä. Mɛ ca yɛ thuk nuɔɔrä ŋa̱c kiɛ nuɔɔr ti kɛ luee nuɔɔr ti kɛ com kä nuɔɔr ti kɛ moc kɛ riɛt. Ɛ first mɛ bä lar yɛn ɔ mɛ bia ŋa̱c yɛn i̱ diaal. Ɛ thil ŋa thil ŋa ɛn ɛ kä ŋän bä mi gɔaa kä ŋä thiee jealousy kɛ ɛn ran ɛ ram mi go̱o̱r ɔ bi ruac di ruac kä bi ŋä di ruac bi wi̱i̱ni kɛ di ruac. Ca yɛ pay tok tuɔɔk jɛ kɛ 214 luɔc jɛ wä kä nyin kä tuɔɔk jɛ kɛ show nyam yal Teresa. Thil ram mi ci ŋä mɛr ŋä jiɔ dɛŋ ŋä bɛ ruac ni bi invite kä nyin wärä. Mëë cä ku duth rɛc tuɔɔk rɔ bɛ delä kɛl gat kuäär lakin mëë cɛ bi nyɔk bä cɛ wä nɔ ɛŋä latdɛ lam ŋän dɛŋ. So jɛn dee lar yɛn luny ni jɔw kä show nä kä biɛ wä jɛ latdɛ lam ŋän dɛŋ. Thiee mɛ go̱o̱rä kä wä nɛ nɛ di nä suppose sometime wä show dɛ bɛ rial kä biaŋ kä suppose show bɛ rial kä nɔ lar nyin kä lam ŋän. Jɛ lar yɛn nɔ show dɛ lar nyin kä lam ŋän. Motivation and awareness lar jɛ lam ŋän. Ta̱a̱ advisor ti kuaŋ advisor kɛn yes tekɛ thi̱n. Tekɛ dɛŋ te thi̱n. Te dit tekɛ thi̱n te mɔ dit te thi̱n ɛn ɛ ram mi diit kä ŋä mɔmɛ nuɔɔr advisor. Bɛ ŋä la duɔɔr dɛŋ cu mɛ lat kä dɛŋ lɛ mi kä dɛŋ lɛ ci jiɛ bɛ lat. Bä mi nani bä liɛŋ liɛŋ luek. Ci mi ca ŋä luek panɛ jɛ ɛ ciɛ kɛl kä ma nuɔɔr cɛ ŋä jɔ dɛŋ a du nyak kuɛ mɔ pɛlɛ. Ɛ cu lɛ wä deeply lɔŋ. Cu cuɔ liŋ cuɔ rɔ ka cuɔ̱ŋ. Ka bä rɔ cuɔ̱ŋ ciɛ wä thil ŋɔ information. Ka bä rɔ cuɔ̱ŋ mɛ ɛ luee ram mi di̱i̱t, ɛ luee ram mi ri̱c, ɛ luee ciɛk. Ɛ nyi muɔr ɛ luee ran. Bi ran bi luɔth. Ɛn ran luth ni jɛ rɛ tëkä. Ɛn ran luth ni jɛ rɛ tëkä. Ci na diaal päär, ɛn ran luth ni jɛ. Rɛy tëkä mi go̱o̱ri bi nyir ku gɔw luth ni naath. Kä liŋ naath. Ci bi la ruac ni ji̱n cä na bi liŋ kɛ tɛn i̱ liŋ ni kɛ ti ma yɛn ni no. Ɛn raan tɛkɛ value. Kä ŋä ŋä dɛn tɔaŋ. Ɛn raan kä yɛ tɛkɛ value kä ŋä. Cä thuɔ̱ɔ̱ŋ wänɔ. I think cä rɔ clear wänɔ. Wanɛ kä mi message lar gaŋ dɔr ki̱i̱r. Message na lar, mi lar gaŋ dɔr ki̱i̱r jɛnɛn. Kɛ gɔaa ni wä raan bi la specific. Kä bi la clear. Message na lar gaŋ dɔr ki̱i̱r jɛnɛn. Garä janä ti kɔn te yɛ kɛɛl ɛ wänɔ kä Baliet. Cikɛ jiɛɛn ɛ kɛn nɛnɛ bakɔ rɛy ji̱ käny bakɔ wä waŋ. Kä kɔn ni go̱r kɔ kaŋ makani. Kä go̱r kɛ ŋa̱r kuar gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛ li go̱r kɛ kɛn. Go̱r kɛ kuar a i̱ wä kɛn. Ɛnɔnɔ, ɛmɛ ca rial kä ja̱a̱ŋ, yɛn gat kɔn tiak kä ji̱ käny, bia te ka aware kun nɛnɛ, bɛ kä yɛ. Go̱o̱r kɛn yɛ kɛn. Riɛk ɛmɛ bɛ kä yɛ. Kuɔrɛ jɛ guic cärɛ ŋar. Kuɔ kɔn la guic nɛ duɔr banɛ jɛ ga̱a̱c, banɛ jɛ ga̱a̱c run cɛ ku jiääk. Banɛ ku ëë cɛ na mam. Kä ŋa̱cnɛ jɛ wä bɛ ben assassin. Ŋa̱cnɛ jɛ nɛnɛ, ɛn wä bɛ kɔn muc kɛ riɛk. But banɛ wä cɛ kɔn mam. No, ca mam ni kɔn. Kɔn ti kɔn mam, mam nɛ rɔ kärɔdan. Kɔn mam nɛ rɔdan kärɔdan. Thilɛ mi la mam kɔn. Kɛ kɔn kuɛn raan cäkä. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Kɔn mam nɛ rɔ kärɔdan ku la liŋ nɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ca nɛ naŋ in spot. A jɛ ɛnɔnɔ. Ɛn min dee la̱r yɛ jɛn wɛ̈ɛ̈n nɔ. Kä yɛn ŋaŋ dɔr ki̱i̱r gaŋ rɔɔdun, ŋa̱c jɛ ti a ko̱r mi a bee kä yɛn. So kɛn ba dhorkun waŋ, kɔaŋ ti yaŋ rɔ li ruac kɛ ga̱r a kɔn piny, gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛnɛ ga̱r ti kɔn, kɛnɛ ga̱r a iwä ti kɔn ti piny rɛ ji̱ käny ɛn wä. Ga̱r jɛ thɔŋ mɛ bä ka dɔŋɛ, kɛnɛ jɛ thɔŋ mɛ wee kä ba liɛɛt ɔ ca rɔ nyɔk kɛ ruɔl. Ɛ kɛn nɛnɛ kä bikɛ wä ba dho̱r ti kɔn te yɛ yɛn ji̱ käny kui̱ mi ba waŋ kä go̱r kɛ wi̱c ka̱ŋ ma kanɛ kä go̱r kɛ ŋu kɛn nɔ. Ti liɛŋä kä kɛ ti cɛ liɛŋ wä ti kɔn cɛ ŋɔa jiɛ thi̱n. Ni wä bä dhɔl. Ɛ lar jɛ kɛ wä nɛnɛ ko̱r, ɛ jɛn ɛ ka̱p kɛ yɛn kɛl nɔnɔ. Mi tekɛ rɛy ruɔ̱p kä gɔaa, and then ba gua̱n tɛ̈r yɛn ba guic ɛ kɛn ɛ wänɔ. Ɛ kɛl kä ti kɔn ti lar kɛ rɔɔdiɛn ɛn tɛ̈di mɛ. Rɛwdɛ min dɛdiɛn, ko̱r nan rɛy lɔkä, tɛkɛ ti a lar gaa lɔkä ti gɔw. Tɛkɛ jum ti gɔw ti a lar kɛn. Garä cɛ jɔw tha̱a̱ŋkiɛn cɛ liŋ kanɛ jiɛ kɛ raan personal. But tɛn yɛ cɛ jiöth kiɛ liŋ ti ca ci ruac kɛ kɛ. Ni ti gɔw ti ŋa̱th, cikɛ ruac kɛ kɛ piny. Ɛn wunɛ nɛ ca lar kɛn wä kɛ gɔw. Yɛn jɔrɔ li kɔn mi liɛŋ kɔ piny. Cɛ lɛ mɛ cɛ lɛ nɛ wal ko̱r ɛmɛ. Cuarɛ jɛ naŋ ɛ ko̱r cɛ mi cia Gäräŋ, cia Gäräŋ a tiɛk duŋ ca lɛ ŋuin Gäräŋ, Gäräŋ mɛ mi la ruac kä TV diɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ rɛ ci wä kiɛr thok ja̱a̱n ni dhɔran. So cikɛ wä duth kä ki̱rɛ kɛ thok ja̱a̱n ni dhɔran. Ko̱r ɛmɛ cäŋ bia la naŋ ɛ ko̱r kumɛ nɛ ko̱r organization nɛ ruacdun yɛn in kɔn lɛl jɛ nɔ. Ko̱r ɛmɛ whether banɛ wä jiɛ jɔwdɛ ɛn kumɛ, whether banɛ jɛ lɛ wä jiɛ jɔw kumɛ, ko̱r ɛmɛ kam naŋ kɛ ja̱ŋ. Banɛ jɔk ɛmi nɛ mɛ tɛkɛ kum banɛ lɛ wä nyɔk jiɛ, banɛ lɛ wä nyɔk jiɛ wä ni mi. But first mi nyiɛ yɛ la kɔaŋ a tɛɛrɛ ko̱r mi tɛɛ banɛ lɛ wä nyɔk jiɛ nhiam, banɛ lɛ wä jiɛ nhiam. Mi tɛɛ kum banɛ lɛ wä käp, banɛ lɛ wä käp nhiam. But kɔn tɛɛr ni jɛ lap kamdan kɛ ja̱ŋ. Cuɔr jɛ naŋ easy. Cuɔr jɛ naŋ very normal. Jɛn cia nɛn ɔ. Ti ca wä la̱t kɛn rɛy, mi ca kä pal ben dɔŋ ɛ kumɛ. Ti ca wä la̱t kɛn rɛy lɔkä. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. But wunɛ nɛ ŋɔa mi ca kɛ nɛn. Jɛn di lar yɛn nɔnɔ. Yɛn waya mi bä mɛ tet. Ko̱r kärɛ kɔn tiam yɛn wä ti kɔn dɔŋ ci lɔ jun te piny, ci lɔ jun wä piny. Cia ŋa̱cni wä ni Gäräŋ a teny. Cia ŋa̱cni wä ci lɔ jun cɛ wä piny. Cia ŋa̱cni wä ŋɔa kɛ kɛ jiɛ. Ɛn ta̱a̱ ko̱r, ko̱r la wä na jɔɔkä wä na nhiam, wä na jɔɔkä wä na nhiam. A lɔŋ lɔ jun te ko̱r yɛn a. Ɛ yɛ cɛ tiam. Yɛ kɔn tia̱a̱ raw ni mɛ. Ma nɛy ti kɔn la bia ni ciaŋ bia ŋa bɛ support kä bia kɔ support kɔn ji̱ media diaal a yɛ cɛ tiam. Yes, bakɔ rɔ yath kɔn ji̱ media, bakɔ ruac ni, bakɔ ruac kam ni kɔ. But different between wun mi cɔal ni kɔn moral an jɛ ci wä piny. Moral an jɛ ci wä piny kɔn nɛy ti kɔn ti cɔal ni Nuɔrä. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Moral an ɛ jɛ ci wä piny. Moral an ɛ jɛ ci wä piny. Tɛ̈r ni jɛ ko̱r. First thanɛ kɛ ŋuanɛ, thanɛ ŋuan ti gɔw. Tɛ̈r kɛ ko̱r, thanɛ kɛ ŋuanɛ. Ti lɔ jiɛn kɛ ko̱r kɛ ca manɛ kiɛn dɛn na, kä ca guanɛ kiɛn dɛn na. That's the most important thing rɛy ko̱r ni woo ti kɛ ŋuɛr. Mi ti kɛ ŋuɛr, mi ci kɛ dɔŋ nyin ku manɛ ŋuanɛ. That's the first priority mi la go̱r kɛ dee jiɛn kuala ŋi̱i̱c kɛ nɛ ŋuanɛ dee yɛ. Mi ti kɛ ŋuanɛ, ti kɛ ko̱r. Lat bä thiec ji̱ ŋuanɛ, thiec ji̱ ko̱r. Cäŋ kɛ dɔɔŋ i̱ a no̱o̱ŋ dɔɔŋ diaal puth nhiam ni lä kɛ tactic. Dee lɔr kɛn tactic kä thim dee lɛl kɛn. Dee lɛl kɛn tactic kä cikɛ dee succeed. But tactic ŋuanɛ ma dak kɛ ŋuanɛ kä wä ko̱r ŋa̱c kɛ jɛ kɛn tekɛ gua̱n tɛ̈r la bum kɛ tet. A jiɛn dee lar yɛn nɔnɔ. So ko̱ran kɛ ja̱ŋ. A jiɛn number one first nɛnɛ go̱o̱r advocate, go̱o̱r ba ruac thi̱n gɔaa kä banɛ la kui̱n na wä ko̱ran, ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Ban mi te kumɛ la wä jɛ jɔwdɛ kɔn la diɛɛr ko̱n kumɛ la bɛ ja̱ŋ kä ja̱ŋ la bɛ kumɛ. Banɛ kulɛ wä kumɛ jɛ ni kumɛ nyieny kɔn. Kä banɛ wä ja̱ŋ ja̱ ja̱ŋ nyieny kɔn. Cikɛ dääk ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ ba du dhɔran kɛ thok ja̱a̱nä. Kä ba wä ruac kɛ thok ja̱a̱nä ci la ben kɛnɛ ben ji̱ kumɛ ben kɛn la ben ja̱ŋ. Ëël mi cikɛ win bikɛ win lap ja̱a̱ŋ. Kä mi cik mi tekɛ ko̱r bi wä kɔn ɛ kɔn kumɛ. Gua̱a̱th an bek kä kɔn mɛr kɛ kɔn bikɛ ben kɛn kɛ kumɛ. Mi cikɛ bi win bikɛ jɔyɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ win i̱ ja̱a̱ŋ. Ɛn nɔ ko̱r dee kulɛ kui̱ di yɛn, dee kulɛ kui̱ di yɛn nuɔrä. Ram mi bi ben kä ji̱ jɛn ɛ ŋän kumɛ ben in bek kɛ jɛ cum ni jɛ rɛy bi jiɔ ŋän ja̱a̱ŋ. Cɛ ley na la ben rɛy. Mëë cupɛ rɛy ba bɛ bi cam ni ji̱. Ci ley dee pal ben ruac ji̱ ŋän bä bɛ rɛy ŋän ba bä go̱o̱n gua̱a̱th tɔ̱ yɛ kä ŋäc jɛ bɛ i̱ bɛ cam. Gɔaa ni ɣöö kɔn mi cia ŋa̱c yɛn nuɔɔrä, ko̱r ɛmɛ, cäŋ bɛ thuɔ̱k, bɛ kɔn thuɔ̱k. Ta̱nɛ kɛ motivation kä ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Thuɔ̱k diɛɛr kɛ ram mi gɔ̱r, thuɔ̱k diɛɛr kɛ ram mi gɔ̱r. Nɔ no̱o̱ŋ jɛ rɛy cɔ. Ɛ jɛn ɣöö tɛmɛ lo̱k kɛ tɛmɛ nɛɛnɛ. Ɛ jɛn ɣöö nɔ no̱o̱ŋ jɛ, ɣöö mɔ no̱o̱ŋ jɛ rɛy cɔ. Tɛkɛ mɛ gääc jɛ. Ɛn a bä bɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ mɛ. Ɛ ɣöö tɛmɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ, tɛmɛ ri̱i̱th tharɛ. Cuɔ ruac thi̱n kɛ jɛ. Tɛmɛ ri̱i̱th tharɛ ɛn a jayɛ kä ɣöö bɛ ben bɛ gɔ̱a̱r. Cuɔ jɛ ri̱i̱th. Ɛ jɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö tɛmɛ wuth tharɛ rɛy kurthi kä tɛmɛ jɔɔny tharɛ cuɔ rɔ diɛɛr thi̱n. Jɛ di ran yɛr palɛ jɛ tɛkɛ bä jɔɔny tharɛ. Cäŋ bɛ bä gɔ̱a̱r ɛn jɛ tɛmɛ jɔɔny tharɛ ni lat dämɛ. Cuɔ rɔ diɛɛr kɛ jɛ. A jɛ nan diɛ bɛ lar yɛn nuɔrä. Ɛ wunɛ nɛ yɛn mi lutɛ rɔɔdɛ. Tianä kä wunɛ nɛ. Ɛnɛnɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Yɛn ŋuanä mäni yɛn na lɔcdun ci wä piny. Ɛ kɛl. Rɛwdɛ min dee yɛn kɔn i̱ ti kɔn tanɛ kä Western world liɛŋɛ jɛ gɔaa mi ŋuɔt ɛ jɛn ɛ ko than a tha wäär dɔ̱ŋ ci na tɔc kɛ wä na län ɛ run. Ɛ Sunday kɛ wä run wä na län ɛ kɛ ni ti kɔn ci wä län ɛ. Ni ti kɔn cɛ bak kä yɛ kä Africa. Ni ti kɔn te kä Europe dɔ̱ŋ cɛ bak kä yɛ, ni te kä Australia cɛ bak kä yɛ. Min dee lar ɛ jɛn ɛn kɛ cäŋ däär kä yɛ kä Australia. Min dee lar ɛ jɛn ɛn. Ko la gɔna ba diɛ la thuɔ. Kɔn ni kɔn tanɛ kä Western world mi go̱o̱r ni ɣöö ko̱r ɛmɛ banɛ wä thi̱n ɛ gɔaa. Wanɛ la pa̱ny kɔn a ci ruac ni kɔn kä ci wä ni yio̱o̱k kɔn. Mi ca rɔ guiy banɛ wä. Ram mi go̱o̱r wä ɛ jɛ la duɔl kɛ yio̱o̱k bɛ wä. Bɛ ko̱r ɛmɛ bɛ wä ni bɛ wä tɛɛr kɛ ŋuɛn ni kɛɛl. Ɛ ko̱r ba la ja̱n ni yio̱o̱k ni ciaŋ, ba la ja̱n ni yio̱o̱k ni ciaŋ ci nyɛn bi kɔn luäk. Jɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Gɔaa ni ɣöö kɔn bi wänɛ kɔn. Ti diaal lan ti ci gua̱diɛn cɛ thuɔ̱k ɛ wänɛ kɔn. So lan ni ɣöö kɔn banɛ wä. So ram mi kueth palɛ jɛ cuɔ la cuɔ ya riet ɛ yɛn cuɔ rɔ jɛ gɔ̱rä kä bä. Kɛ jiök mi la guiɛ ca la riet kɛ. Cuɔr kɛ ri̱t. In cɛ luɛn ɛ wal kɛn mi tuɔth mi ram mi kueth ŋä kɛ kueth yɛ cuɔr jɛ la riet. Ku mi wɛ a ri̱t bɛ gɔ̱a̱r muɔ̱ɔ̱r bɛ ŋäcni cɛ ŋɔa ŋa̱c. Bɛ ŋa̱cni cɛ ŋɔa ŋa̱c jɛ kueth. Jɛ ga̱a̱r raar kɛ kui̱ kɔn nɛ gɔaa ni kɔn nɛ bɛ ga̱a̱r raar kɛ. Cɛ kɛ gɔ̱r nyin kɛ cäŋ way report run kɛ. Kä ji̱ kum ba ŋa̱c ram cɛ na abuse kɛ kuɛ na abuse. Kɛ kuɛ na abuse. Ram kɛ kuɛ na kuɛ ka abuse is good. Kɛ kuɛ na kuɛ ka abuse is good. Wunɛ nɛ bɛ ga̱a̱r raar. And then